minu kontrolli, kas see pidi võiksid igaks juhuks. Jah. Aga ta nagu, kas tähtsalt see, et mina ära peale jään. On. Jaa. Ei pea teile näha. Ei ole vä? Kaelas saadik. Näe, vaata, ma seinan siia. Aga ta ongi alla vajunud. Jaap, ta on alla vajunud. Näe, ta saab niimoodi alla minna. Ta saaks peaaegu niimoodi ka minna. Kurat. Vaata. See võib nii panna. Sorry. Tervist, vaata, lähes siia on nüüd Magic Stoptega video. Täna on jälle minuga Kennet. Ja täna me teeme jälle kas jaka video. Ja tänases videoks on siis Woodwork Challenge. Mida, mis see on? Siis sinu väravalja. Me võime olema posti. Mõlematas on postidesse on ja latti. Ja kes esimesena selle nii-öelda missiooni ära teeb, siis on võitja. Talustame. Me teeme korda mööda ja Kennet on esimene. No. Mina olen kaamera taga praegu. Üritan läpi. Oh! Oh! Ma proovin ka siis crossbari esimesena lüüa. Mõlemal on tegelikult päris hea tund. Siia maani, jah. Sa proovid lüüa? Arista, väh? Jah, võtta. Aga ma ei näe enda. Võtta, ma näitan. Näen, ta proovib lüüa. Tule eest ära. Proovib lüüa sinna. Kus sa, nagu, et latti ja posti mõlemad, väh? Oleksid? Okei, nagu rista proovid. See tuleb. Ma arvan, et see läheb mööda isegi. Okei. Yes, post! See oli post, see oli post. Ohohohoho! See on tegelikult nice värav. See oli väga ilus värav, aga... Nope, samamoodi sa. Aga lihtsalt teisi suule. Cross bar! Ma läks vä? Minu arust ei läinud. Minu mõelest võrk puutus, või? Minu mõelest puutus võrk. Mis võttis? Nagu... Et pall ei puutunud, või? Ma ei tea. Ma ei tea, minu arust ei läinud. Pagan, kas äkki... Paneme selle... Paneme praegu pausile ja vaatame siis, kas see läks posti. Veeb sinna, tätti. Nii et oleme tagasi sekundi pärast. Siin kotsus on sees... Oota! Okei, nüüd võid rääkida. Kohtunik kotsus on sees ja otsus on, et see ei olnud lätt. Heid kommentti. Videokordus oli. Videokordus ja paneme kahe klubi siin. Replay. Ja see ei olnud latt. Jah, see ei olnud latt, nii et... Et jah, vist ei olnud. Mul oli vasakas, et sul oli parem. Jah. No ma ei kaabaks nii pudeli peale ka. Peamiselt siis mängisime jalkat ja... Siis tulid mingid väiksed lapsed. Tahtsime meiegi jalkat mängida ja otsustasime siis kahjuks video lõpetada ja mingi muu päev jätkata. Aga see muu päev, mille me seda tegime, jõuab nüüd kohe siis teie ette. Oleme tagasi! Ja nädal tagasi umbes, siis nagu te nägite sealt videoklipist, mingid lapsed tulid nende sellised videod, siis me pidime video lõpetama, siis see meid läks leetu on ja siis me ei saanud videot teha. Vaatasime praegu need klipid läbi, mis seis jäi. Mina olin löönud paremasse posti, Kennet olin löönud vasakuse posti, 1-1 praegu. Ja mina jahin siis vasakus posti ja latti ja Kennet jäi paremat posti ja latti. Nii, ma siin siis kõigepealt latti. Latt. See oli nii, noh. Oh my god! Aha, taga ei loe ju. Ühe. Oh my god! Jumas! Kas parem post või latt? Kas parem post või latt? Oh, riivas! Ma kuulsin. Aus mees. Me kõik kuulsime. Yes! Oh yeah! Meil on mõlemal vaja lüüa post. Mul on lüüa vaja vasak post, Kennetil parem. Come on! Ei! Oh yes! Okei, mina pean tooma pallid, jah. Tuli! Tegelikult ta just minu kord, jah.
Oli või? Minust küll. Tegelikult pidi olema minu kord, aga vahe pole. Okei, Kenneti kord pidi olema. Okei. Okay. Oh my god, come on, please no. Kenneti oli tegelikult lihtne koht. Yes! Yeah! Come on! Please no. Ei läinud! Oh my god! No. Yes! Oh, oi ei! Yes! Yeah! Esimene challenge Kenneti vastu olema võitnud siis. Et oli tegelikult päris tasavägine. Kennet läks juhtima, ma jätan 2-1. Tuli 2-2 tagasi ja siis lõpuks 3-2. Et ta oli päris tasavägine. Et jääd olnud vaatamas siis seda challenge'it, Woodwork challenge'it. Et kui te olete veel ei hakka midagi näha, loomulikult likeige. Ja kui olete ka alus, ärge unustage subscribe nuppu vajutada. Ja ärge unustage ka vajutada seda kella nuppu. Et ei jääks vaatama mitte ükski minu YouTube-kanali video. Aga jõud vaatamast ja loodan, et näen teid järgmises videos. Tšauki!